Пробиркатан бастакы кихи бар болбута, уя аңара кәрене болла, мұхыттон кихай мақсайды тегер билен турар бубдейін сылынырат түгер сүнкен улахан солталақ болбута. Күн бүгін бұ технология өсі сайдан кенген көмелек ухатыр немалар, нүчелутын спомагательный продуктивный технологии ден аттан медицина улахан салата бола сайынна. Беге Советский Союз бұдеп, технология сағуын десылтан бұл келді. Бұрыс сөйдік беге әкі ден атты бұт, ан ухаттон айылға бір бетінден ухабат тенебет, оғы сатан өскәбет болута бұл улахан күхалға, ан уха бүгінгі бері бет онны тұғыланыға әкі теннен бо улургу карайы вонна медицина көмөтүнөн уху ухахын тениэхин оголуноохун туунан бүгүн биге кепсетиэхбит бу огу үскүр хаяр эти хүмагар үскэгэ ие этин сиинин тас өттүгэр барыңорун салгы этенге сайдарын көрөн карайан күн серин көрдүрүү буларын охотта айылга быхытынан сатан оголома жоңоналлак бу медицина бир салаты булар манныха медицина бухалат эрнималар элбактер экстра корпоральный ухаты эркихи семетин жактыр ухур килеткетигер угу эрки Семетин криоконсервация тымны гоган өркемге қарайы күрдік болар, онына сурагатны ие болу. Кергеннен әбетер донор семетінен ухаты, онтында атыттар кереллер. Оноха бүгін бігігі бұты хонан сихили кепсет екпіт, онынтын бяғы сыналар гытын, итылар гытын бері хатен сөп, білден тұра бігігі хақы сафир гүлелер бит бұхытынан түліп өміт немерен сынатабын, ағыс 914, 219, сүрбекке 612. Студия номер бүттірден 2, 39, 90, 7. Әрен кәлерін. Білген балысқан ұлық бұтығар медицина бұ халат олыс күджістәқ, онына туғалақ болы ден чинчі әтшілер сұриялылар, бері теметен үсі түгіл анатабын көмелік ұғатар немалар демография күйе. Бүгінгі толғытулақ теме студия бұтығар үлжеттіқтірі оға айылыр, оны күн серін көрір жолылық чағын бәліқтер националы медицины кейінен ихінен білер көмелік репродукция технологияларын аделенетін бұрастыран, генетик бұрас, онына медицины кетер үрес интерегірге жоңғы әйеқа сөбелерін амаларын беріқтірі. Жауынытын бұл Басатан тұрам бейхі кәлбеті жаттыр бұтын, жақтар әркеге айылға бұхытынан ұғыр дұру бетін қырысты бұлығар тұрар үрді категорияғалылағы акушер, гинеколог бұрастар бейхі студенттері жаттылы бағалысты керекқа. Керем. Түрке әне? Че білігіндерімен ол күрдік өттің, че бітім күрдік бұл националы медицина кейінігер үлелер сала үрді категориялақ акушер гинеколог бұрастыра Лидия Фанасевна Филиппова, онына Прасковия Семеновна Семенобоева. Итөк әйіне. Че білігін өттің, қаз бейді кейхеға ғыл болан оғы түретін масалардан де тұттан ден күрдік әтелілер. Оныға Қамайу қиын айылғаттан айдарылан оғы кәлбәт түгені әмейеттін бар күхалға, оның бігігі бүгін ол күхалғаны бігігі ұртағат еқпет, оның құттын бір үксін Лидия Фанасевна. Басан тұран еқа бастан кәлелер дейм. Бұл ұлыбыра кәлбет еңі көрсігі, оның құға қайдақ тоқ түрет болары бұл айылғаттан оғы кәлбәт болуды. Тымные гориллары болон хэп. Ола бетер нучалы така воспалительные заболевания органов малого таза. Хэп. Эндометрит, сальпингит, афорит. Хэп. Инфекции, передающиеся половым путем. Тун улхана гараол болар. А чагуна олох ого эддагаттен кине е болар ки харстаныхтах денду е бетер хайдах болуқта вайду? Эддаттен харстаныхтах. Құлыбыра хронической стадияға тердебәккірі, томымыта симптомлар бар болықтырына сразу гинекологқа көрдірінен қаяндағыны әмтін еқтәқ. Оты етінде бір үксін иеға етіндік тымның егері барыды әбетер ағаға әме олылыған ұрылуын үрді. Онына білген құлыбыра ән бәйін ұпықытын күрді құны түхі бірғына ие аға ден аттырық мәуі. Әркі әттігір әме бар, тұмныйылар әме, травмалар болуын әп. Білігін кәтән күрдіғы бүйін аңарынан әркі әуінна чөші түтіп. Тәң-тәңгі күрдіғы. Тәң-тәңгі күрдіғы. Орды қанның диагноз әлбәқтен кейі білетін сөбі? Өтті әпеден күрдік воспалительный заболеваниялар. Андай дүрдінен, Россиянан, андай дүрдінен бір келінер бастық еместіға болдыр. Өтетіне еге тәңден ең көрі ауытты құлыбыран етіндік түребет болуы ғырғыта қаннары әлбі, қаннары ғаяқ, еңден кейіндік статистикалын сөпті?
андай дүрдіне? Анық статистиканы бе қая апыт, ақпа апыт. Климат еген ролын не апыты болуды? Нюр болуын әпі, ға. Бе қолыбыра тымны климатта ақ болымыд. Анық тымны тартығандар әбе ақ болықтарын әп. Отыте, сибекелерігер ете симптомларын дейтінде қолыбыра. Ану кіргеттер қолыбыра тоқ симптомларын кенбелекті әктер. Ете, көмілі ақ репродуктивный медицина көмәтінен қандық сибеке кәнеттен кей туған ықтағы? Симптомы. Қолыбыра істерін туақтары өзір болуын әп, менструальный циклылары ғылы өт болуын әп. Тұн басынау мәні құрдық. Атак, мәнік қасылары, қасыр ғылылыр бұттырын кәнеттен негенден барды? Ол бір сыл егер атаны ғылыма бұлықтарыны сразу гинеколог көте еқтәқтір. Тауайы тұқыны біремені өтірін кәхелер. Біреме әділі настыры ғытсен деп құрдық әді. Атут бес астырыттан бір ғылға тілерді бәкке түрген хаустық, алты ғы кәнеттен түрген хаустық бе қай, гинеколог көте еңнады по месту жетілістіп. Ал гинеколог көрін ұжы бұхарын бұ именно обыртыға медцентрға ғытыр. Олыны бұ мәнді поликлиника көлінлер именно бұхаралар бесплодия причината тұғыдден. Оны тұты білдер дөй бәтер олық ұғын кен, мәні чинчи үйлетін кәнеттен түкістірді? Ол обследование, диагностика түрген хостык. Түргенник пара. Главное болуына жақтар, оны әркеге біле как командада, еккен тәңе ғылдырнар түрген-түргенник анализтарын ағын түрген-түргенник біле именно причинатын бігі түргенник бағарауды. Именно тоғы хатан оғы ескәбәті еген. Антон, хүтін қалықтарына, конечно, барды ұғыр. Ухатағана уже бігі авариальный резерв тен хап. Самы авариальный резерв тен алата білі. Ну, чалатыға яичники да, в яичниках фолликулы развиваются де. Фолликул ұяйы ағаян-ағаяны хар. Оны кейі сағыраныстағына ол клеткалар бұд качестылар мүлттөйені хар. То есть, түхіннен түргенлік келелер дағына, отчынның бігі шанс әлбіғ, эффективности. Эко көметінен оғылыныр шанс әлбір. Ол хен түрген хост келек ханады. Ол ата састырығыр, мәнің тұғыры барды, қолыра қатчық тегі күрдік. Атын, кейін бір күджар болады, клеткалар бұд, әмен нүгі күджарлар. Бастатан тұрын ешіне. Атак, мәнің сағынан ограничение қоқ. Ол ата бастан бір анализ тұттыралар, өзігі көрөбет, оны ол өзімнен бағарылыр. Ну, біле, фолликулыден тұқ тек қойбет, ооциты да, оны ооциты балыр. Бігі ол ооциты біле, өкөй көметінен ооциты ұлы бұд, ол яйцеклеткалар бұдын, оны эмбриологқа беребет, ожы эмбриолог өлелер болды әде. Оны ол эмбриолог, тұсамы важный этап өкөді олар. Эмбриологы ты бігісі селек әпістек бір, бігі күрәтчі күтті әрдетлер, эфирге тағарды бұд, етек әнен. Аға, етек әнен. Раба. Бұ, Кепшелер олдар, барса тұмнийіттен еңден. Сөйіп, салғыз аңырыңыз бағыста. Онтам олла ауырық көбігі төрділер біт, әтергелді сақа дақталлара шүлбіп ештеті оғылан олдарыд, әтергелді. Олғын онына кендер, ме тұмний бақыттары бұл өзір. Сөйтінде, онына оғылары болла құлабыр, де құхаған дияға хеджен ол тұмнийіттен өлелер. Ата түрі-түрі Әте ақпытыттан, өлбітіктен ең бол батағы болуды ген әте ақым бағыр бар. Сөйіп, әрең көлбекер мақталды етінне түгет ең әте қылу бұра үлде қанасына? Экология мейін бір бәтінар олын келдерер. Психологический фактор болуын әп, стрессовый ситуациялар болуын әп. Стрессовый ситуациялар ең бір қылы бұра ол чөйші фолликулларығар ең бір качествады мөлдетір. Оның жа әркегі сперматозоидтыра, стрессовый ситуацияттан, экологияттан әмейін бір мәлтүйір. Ол әмей бар. Бігігі әтекпізін әпті құлы бұра, әте бігігі бұл құлы жақалар дейі бүгілер біт. Ұрыт ұғылымат жон әлбәқтерді білген әлбәқтерді білген әлбәтелер дейін, ол ұрыт ұғылына ұның әпсілед отложенное материнство деген бар. То есть, күдікті көрі әтшәп бетін күрдік,
ну, келин олан охпыт били бастаганнан карьера, да, учеба, работа, алкайнтен бирде олан ханатылдар. Конечно, вот эл аппетим курдук, он уже качество яйца клеток очень снижается. Отчего он олах, эдер, ол хулубру отуттарын толаликтарын эгин онголлахсон боллағаны, кенеха эдер кихигене эдер склетка болар булады, да? Онны курдук качество олах. Аны булама, нике бити, эм булаған хулур бастан тек әлбек кыргыттары көрегон истеган, онтан салгы эконг охуллар диен бахарыны чоны энтер булаған ди. Оны хайдах билдери. Бәвет приказ пытнан, 803 приказ. Ол приказынан берілдейбіт. Обследование етіпіт, семейный параға. Онна көрөбіт анализтарын. Ол анализтарынан бағарымы тұжа етіпіт. Анализ бар түші болуғын еде? Тоқты противопоказания оқ болуғын етіпіт. Хен ұғынды кемтенен барандар барылар болақты? Оғынлық болбатақ. Обследование етін баран бұ семейні парыға эко нада дейтақ бітіне сразу уже өтәуіт. Олды болар, келінер қаяндағыны комиссия дейін ағылыр. Полмыс, комиссия по отбору пациентов на эко полмыс дейін. То есть полмыс эконың тұрықтырын бағары болықтарына ол комиссияны етін баранлар, келінер уже экоға бараллар. Уже бәлімінәк бараллар. То есть обследование кемгер, келінер ол жы біремеға әмтенелдер. Барты тәңге. Барты бігге тәңге болды. Өсі күрәтші бүкітті әрдетілер, істебет, дәрі, әлі ұ? Дұраба? Алло, дұрабаларым. Дұрабаларым. Мені бастан ұлыншылап таңыз кейтін. Боланымын кен, бастаны кей көп дәрі қын барым, ұнтымы фұрус етеп. Бұл таңыз кейтін, кештейтенден өрінден ең өзілдер ақтырын құрыл үшін сәтіретінден тоқтырын қайтынан бар. Өлі төрелер болуын әпкен, ұнтылы бұл құлы бұра болу бұл контакт өзімін бұллағына қайылыр оғылыр әптері көбейіндер, оны қарыпта алақтың құрықтыңдар бұллағына оғылыр түрі әдәңдер әлбақпағай құлы ағылыр. Әмтенінен ағылыр құлы Әндікті бұл психологтар өлелері болықта, бұл өлелерігер бұл іштелдар оны қорылы. Ана оныңкен үйге қымайды, атрицатынны, онында положительнәйден бар дейді қанығыр. Қанығыр оны ол төкін жүге қолы бұра. Мен білерпінен қолы бұра, үйкен атрицатынны, үйкен положительнә болықтарына оғылыры сатаммат үйеш кәбәт болын сәттен бар. Ішті бүйдім, оны төкін жүге қолы бұра. Мен қолыбыра, ойын премьер әттақ мұна, мен қолыбыра атрицатынны бұл, кергенім бұллағына, мен атрицатынны бұллағына қолыбыра, оғы үшкір әп тақты, тоқты әлтәсті ора қата болды, ақты рөйді сәтті де. Сәп мақтал, әренкіл біккер, дейтіндік, көрден тіріне еті қолыбыра, еті минус плюсін қаңға болу, дейті? Резус принадлежность қолайвелейін, резус фактор. Ох, ол жайбат. Просто біле, чөйше беремінен үнден оғыты құлыбыра бәйті чөйше тұрса тіліне, оғыты положительне бұл там біле резус конфликт болуын сөп. Өте все во время беременности. А так, оғы үст көрігер, оғы не влияет. Ано минус-минус болу немеге, плюс-плюс болу немеге. Өбітер оны көнер өлдер денді? Оғы көмет, әті өже біле түрек күтінің өже бар. Қаның группа крови. Антон, сөпті веспеттен бар боларды өте қаңы кеп бітті? Қолыбыра оллақ қыз бұл өткен, сөпті веспеттер әбіттен дұғыген? По генетике, да? Қайдақ болар енді? Сөпті веспеттен... Өді біл хоқ? Да хоқ. Че хоқ тек қағып. Хем бір өтші тоқ қараманды күргі егендер болын сөпті? Қарай білескі родственны ең боллақтарына қолыбыра оғылар охромосомны ғырылақ түрін әп. Онтан именно қолыбыра атын жандар қолбас бұл боллақтарына ұннук болбат. Отчығыны біле қолыбыра кәрген тақсын үліндені ол қаңын қайдаға егінден етерін ағы тоқ болады. Бұрысы дөйдер қайды. Сәп еге бейесе кәпсетебетін салғы қпыт, бұл бірастар бұтын күттен оқа білеген салғы беге
Национальный медицинский институт Кмелёхватер Немалар отделение себе десенькота. Себяскота хсабыт медицина наукатын кандидаты Сахар Республикатын Доробе Христоблын Туйгуна Айтелина Фанасьевна Семенова бүгін скайп катақсанлыра. Айтелина Фанасьевна, добрый вечер. Добрый вечер. Ага, вот отделение вспомогательной репродукции, да, можно сказать, стоит на страже демографии нашей республики. Отделение работает высокотехнологичными методами. Расскажите, пожалуйста, об отделении. Вот как вы работаете, какие методы лечения бесплодия? Ну, я хочу начать с самого начала. Да, наше отделение вспомогательных репродуктивных технологий открылось в 1998 году на базе Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины. Вначале мы назывались консультацией по репродукции человека, но с 2013 года это уже отделение БРТ. Uh-huh. Наше отделение с самого начала занималось диагностикой бесплодия, лечением бесплодия, но процедуры ЭКО мы начали еще потихонечку делать уже с начала 2000-х годов. Но поначалу это были действительно единичные случаи. Но с 2013 года процедура ЭКО, возможно, стала оплачивать средствами ОМС, да, обязательного медицинского страхования. То есть бесплатно. И благодаря чему процедура ЭКО уже количество увеличилось значительно. Да. На сегодняшний день мы проводим в нашем отделении уже до 270 протоколов в год. Когда мы начинали с единичных случаев, там по 7 случаев в год. Mm-hmm. И надо сказать, не только количество у нас за эти годы увеличилось, но также увеличилась значительно эффективность процедуры ЭКО. На сегодняшний день, 2020 год, мы закончили с эффективностью 31%. Это очень хороший показатель. Mm-hmm. И за это время также у нас, конечно, и стало больше специалистов. Вот в студии у нас есть молодые специалисты, да. Врачи-гинекологи, репродуктологи. Да? То есть если вначале у нас был один гинеколог-репродуктолог и один врач-эмбриолог, то на сегодняшний день у нас уже три репродуктолога, два специалиста-эмбриолога. Все проходили обучение на базе наших федеральных центров и даже международных центров. Ну, благодаря чему наше отделение развивается и успешно лечит бесплодие. Ну, каждым годом, да, технология тоже развивается, и медицинское оборудование тоже, наверное, каждым годом меняются и улучшаются, да? Ну, конечно, отделение ВРТ должно оснащаться, ну, если не ежегодно, то планомерно и постоянно, потому что наука не стоит на месте. Например, очень много изменений именно в эмбриологической лаборатории, да, в тех же самых микроскопах, в тех же самых инкубаторах, где происходит культивирование эмбрионов. Да. Например, инкубаторы они меняются по составу сред, по содержанию кислорода. Да. То есть все это разрабатывается учеными и внедряется потихоньку в практику. Но, к сожалению, не так быстро меняется у нас оборудование, поскольку оно, конечно, очень дорогостоящие, но мы тоже работаем в этом направлении и надеемся, что скоро наше оборудование тоже будет меняться, да, ну, то есть оснащаться новым и более современным оборудованием. Ателина Фанасьевна, вот кому все-таки первонаперво показана вот вспомогательная репродукция? Ну, для показания в ЭКО они четко определены в нашем приказе. Да, вот доктора уже говорили, что у нас есть порядок 803 от 31 июля 2020 года. То есть это совершенно абсолютно новый приказ, обновленный. И там есть четкие показания. Основные показания – это, конечно, неэффективность лечения ЭКО в течение 12 месяцев у пар, где женщина младше 35 лет, и в течение 6 месяцев, если женщина старше 35 лет. Ну, потому что, ну, вот врачи сказали, да, что у нас, к сожалению, авариальный резерв с каждым месяцем снижается, да, и чем раньше мы будем лечить пациентов наших, да, особенно где женщины старшего репродуктивного возраста, тем будет выше эффективность ЭКО. Также показаниями ЭКО является, например, выявление каких-то заболеваний, которые могут передаться ребенку, и чтобы предотвратить данное заболевание,
можно в процедурах ЭКО проводить предимплантационное генетическое тестирование. И тогда вне зависимости от статуса фертильности, то есть есть бесплодие или нет бесплодия, но есть показания именно со стороны генетических заболеваний, тогда тоже можно проводить ЭКО. Также ВРТ используется в парах, где есть сексуальные какие-то дисфункции, да, и также у ВИЧ-инфицированных пар. И еще криоконсервация донорского биоматериала. Вот насколько в нашей республике используемый метод, и как вы оцениваете будущее данного метода? Ну, на самом деле криоконсервация – это уже не будущее, это наше настоящее. И в нашем отделении уже давно внедрена данная процедура. Криоконсервация проводится и яйцеклеток, и сперматозоидов, и эмбрионов. Криоконсервация эмбрионов, она, например, очень широко у нас распространена в программах ЭКО. То есть если мы сделали процедуру ЭКО, получили несколько эмбрионов хорошего качества, да, то мы, конечно же, женщине перенесем только один или максимум два эмбриона в матку, да, чтобы профилактировать многоплодие. А остальные эмбрионы, которые остались у нас хорошего и отличного качества, мы можем как раз-таки криоконсервировать и потом в дальнейшем их использовать в программах ЭКО, не прибегая к овариальной стимуляции, опять к трансвагинальной пункции, а просто разморозить эмбрион и его перенести в полость матки. Также криоконсервация ацитов, вот как Прасковья Семеновна сказала, есть такое сейчас понятие отложенного материнства, да, когда женщина сначала реализовывается в каких-то других направлениях, да, там в карьере, в учебе, а потом только планирует уже стать матерью, но мы знаем, что репродуктивный потенциал недолог, поэтому такие женщины могут сохранить свой биологический материал, ооциты или яйцеклетки, и потом их использовать в программах БРТ. Также криоконсервация используется в программах донорства, то есть женщины или мужчины, которые хотят стать донорами биологического материала, они могут прийти к нам, и если они здоровы, если нет у них противопоказаний, то основные они требования могут стать донорами. Основные требования – это возраст. Да, то есть это самый главный критерий – это от 18 до 35 лет. Это физически и психически здоровые люди. Ну, это основной критерий, про который каждый человек про себя знает, да, насколько он здоров. А потом уже, когда он к нам обращается, мы проводим полное медицинское обследование, в том числе и генетическое. И если нет противопоказаний, то данный человек, женщина или мужчина, могут стать донорами. Ну что ж, Селина Афанасьевна, спасибо вам большое за участие в нашей программе. И удачи вам и вашему отделению. Спасибо. Хастах чечлер келлер, хастах келлерге андык лекачестволара мертвых ген болан эмбрион, блин эмбрион капсиала, да, про качество эмбрионов, да, мертвых болар. Андык мертвых эмбрионы бхимбир переносты да, матка хигер, и беременность не наступает. Эвитер, улахан, то воспалительный процесс, так что нарыл бапыт, конечно, но химбир эмбрионарын нук келлер. Сәпкенді көрәшілерімі бігей білеген қылғас тоқтауға барықа реклама кәнеттен бігеген бриолог бұрас кәлен салғы өсті сегілі кәпсеға, онына бұл айылғаттан бұбаққа өсенің қылы батағы көмілі үннерін бігеге ұғаты теметін салғы ұқпыт, оны ұқа бұяғат санан арғытын, емен бігеге ватсап немір бітер сүриелер көтерің арабы қылғас тоқтауға кәнеттен көрсе ұқпыт.
Медицина технологиясын көмөтүнөн кихи айыллар түгене туақтан сағаланары. Аноха бихиги көмөлөхүннерен, медицинаны көмөлөхүннерен ухаты теметігер кепстивитін салғы бұд. Өсі түгіл өттен ватсапытын санатыйха ағыс 914-де көхесет 19 сүрбекке 612-ке айтылығытын берін ехарин. Білген аны Россия Федерациясы онына Сахар Республикаты Руби Харысты болын тұйгіна үрді категориялақ амбириолық біраз Галина Симафорумна Амосова бейгі студия өткеркелені жеттір. Бағалысты кереққа Галина Симафорумна. Галина Симафоровна Накатта Сергея Белигена на скайпе на Микене Коллегата, Эдеркен Эмбриолог Брас, Анастасия Николаевна Седалишева, Бихеха Хобанова. Тебя сантуран, Галина Симафоровна, Бихеги, Балерин Микер Сантуран Дахпит, Олда Боллер, Лити Эльбех, Отчел, Бихета Балерин Микер Баттахан, Битер Бетахпит, Анухат, Белигена Микер Бухахан Балер Бар. Актуальная тема у Ларадиануха. Эмбриолог Брас, Влетен Тухан Бахалас, Бихеха Сюзгурса Бетахара. Эмбриолог брас улете ден, бо жақтартан есе клетканылан микроскоп аннегар эркихи сперматынкытты, семетынкытты холбан эмбриону орантары. Бо эмбрионматын бігем холовара күнайы көрөбіт, күнайы качествуатын көрөмөт, эмбриону холовара бастығы көмөтігер холбан барамыт, сасынығыр бо эмбриону плазбарис болбыты олбадақты жәмет пронукристынан көрөбіт. Холбара бит жақтартан бір-екі дағаны әбетер әлбақпайыны лықпытын сөп. Оңчаны, оңчаттан тақаны сүрбетчені де лықпытын сөп. Есекілет қаны әп. Оны көп ана барыта холбара платвариз болан болбат. Асынығыр бейін құлым бет, онында холбара оңча болан ағыз, алта, екі үс болан, екі үсеме, оны тұрмыз. Арахнай была, я хочу сказать, бо если клетка хочу сказать, но не эркис верматан хочу сказать, то ух так. На, а что она была она, каста кюне была кине сетерден да, каст кюн кроготи. Бегем она холобара, бо улам брамет, хаснегар ол плодотворис был бутон дувал батан дубхара вцеп, он тон уже кинер была она плодотворис полам браннер, ванек сайданнер арахсан бостамер дарбар болан хеллер. Оно холобар үш күнігер бола, кені ағыс бастамер дақ болар. Үш күнігер. Онтан бес күнігер боланы уже бластасысты болар. Бұ уже бланцентатын клеткалары бар, нутри клеточной клеткалары ме балар, бұ оғы органдары болар клеткалар. Ол бес күнігер, әбітір үш күнігер беге эмбрионмұтын жақтар маркатыр ғабыт. Оның көп болана түхі эмбрион ұл бұпытын тұтылықтақ. Холбара бір-екі болағына бігесін бір келдерер болақ бұдына, матқа келдерер болақ бұдына, бігі өз күнгі келдерек бұдын сөп. Онтан эмбрионлар біт әлбәқ болақтырына, оған сүрбетші болақтырына, бігі үші қачысты олағын бігіз қонуғардылы жән кәтән көрімміт, онтан бірі талабыд, бірі әбдір еккенері талабыд. Матқа егер бірі әбдір еккенері келдер әбді. Антон Эльбекелер бәкетті. Антон Эльбекелер бәкетті. Один здоровый ребенок бір, үшуге здоровиялақ оғы тарихтақ, олесін бір эмбрион келдері хатылды. Хоттону, екке үйден олады қолубыра бір қылы батағына екен? Кені келдер дақпытына екен, маткасыстан қалақтанына уже білезіне сыйлар, двайняшқалар болында қалар. Отсы тоғы бір қылы батай? Тоғы бірі рөгір қылы батай? Бірі рөгір қылы Жақтар кесарова сечені кәнінті неме кәлен әпті. Олар тәкен яқы рөбетті тақ матқа тұғыр. Оны құлыбыра екен бірион құтақ бұтына олы рөбеге ба бірем біріміністі матқа ұлатыр де, оны біле қайдан қалын әп. Несостоятельный. Это очень... Он такой, что меня раста. Берем бриллиантен, бейте, хигер, кайден, и кего была, не была тахсар. Улин бьет, охолвара, и кинук попут, и все было халар, те тренеж, который улин была тахсар. Эльбега бьет, охолвара, попут, все бьет, это и кинук попут. Ол и кинук попут, ол бьет бит, и мне бейте, не хер, и мне рахсар. И кека на рахсан, и все было тахсар. Екеніктің екі болар, бір үктің бір болар дейін болбадық. Бір екі болан сөп. Өчес ақағаны мен ғырылын еқпен бағарадық боларым дейді қолдық болбады. Құлыбыра, наследственна сәме бар біле. Мама, папа түнің егерелер ең бар болықтарына енді. Әлбәк болан жақтарға ұрхан боламыныға бұлығыны береміністен, ұжы жақтарға дұрой бәдігер дейлақ болар өлген берер. Бір үшуге дұрғабай ауат өлген берем бірі оны. Онтың қалбыттарын қолы бара, асының бейді оған көбе бітті.
Ол эмбрионнары бәхес хонуктарыгар үші ғай бұлақтырына түрген тоңырген витрификациядан бар бұл ағай қылағаты 2-12 қылағаттан ол ханға кет біте. Оның бәхет рады барамыд өрінен мед, оны ұжы 12 сыңылттан бәхем, оны жылманына мен оравыд. Оны чоғына болана жақтар бұл протоколға қылыбыра барды, ико бір стеклеткатын бекіне эмбрионның ламы тұқты Бо халбат эмбрионнарын тоңыран көрсіп бітін. Бекі неға маткатын жөйді білімнен барамыд, оған беребіт. Өткені онтын беременіне семе болан тақалар. Ол беременіне семе боланы, бүгінгі күніне үрдік. Үрдіңіз біріген болар. Өтөкіл бідді ауыр сөрді. Тоғы етерген жақтар бұлланы организма гормональный нагруз қалбат. Гормонлар ұлбат. Кені спокойны хаджар кемегер, чөбаты кендиметрин. Бұл егер үндіметр егер, бұл қолық бұқовай сұрған көрдіп неподиялар дәнлер балар. Ол ұнық ерен кені шөбатық маңды қазанан қалықтақ. Ол ұнық боларын бізі дегеті бұд. Ол үйін жақталары білінден барам бұд. Ол тоңыр бұд эмбрион мұдын түптүрі размороз қалан барам бұд. Оны ұған бері бұд. Өтшің ұнық кені тоңдағын ең төр тарих олығыр өте ол ецеклет эмбрион. Ұғынды Ағасында көрдіріңіз өрі? Әнсен Николайын өте өке әнен? Өте өке әнен? Аға, жәте эмбриолог тен әдетін бігі білі біт. Оның қай әне дәр кеге бұ идені тоға тал бұл күрінеде бастан тұрон өнтерегі кеп мағалдым. Түгін өнтерегі кеге. Бастан тұрон өнтерегіне дәмдан түрләдім. Мәті бәйім үрі-түрі құтар интерегі болымын. Өте, әйеқі білібәт бір ішінінден ден, әте алғы көметінен бұ әкінің ұғылға жер кәмегерген ұғы өскен қалбұт түгеннері ден бар болалар да? Бар болалар. Өнді көме бар болар әйіп та? Ол қайта ұның болан қалар? Елдіме болан қалар, болақты өтті. Қолыбыр әте әкіні білімдер, өр бай білімден әрі бітті, қолыбыр. Хен ұңдық әпсіледуәне барар, ол эмбрион бұд бағар үйбес күні бұға сұтты. Оның кәріне... Өже протоколға ғайдар болағаны ғатан оғылама болады. Бәді, естественно, ғатамыма. Ол ұнына, қолыбыр, бұл білімінің ғаджан беремінің болан қалар ден етуінді. Ол ұнына болағаны, қолыбыр, чисто психологический барьер ден бардықталар ғайып. Олан болағы, қолыбыр, кендер постоянны бұл біремінің болақтақпын, біремінің болақтақпын, жәнір ұлам аны бұны сазнанилары блок болан қалар әп. Онтан бұл обследование баран, екі оңа тұруақта ақпын ден, спокойна расслабленны, ұжы оны толкөйді дәбі аққалар, хыджаннар келіне беремені болан қалалар. Это чисто психологический фактор. Өчеуіне бар болан қалын әп өп өп. Оның болан бұл обследование баралары, дұрбеделін сен бір көрінәлдер, туқырағын бір жүгейді Онтан қорықтырылғып қырыптың нәдір болатшылар. Туғар инфекцияларын әмтәбет болуындар. Онтан бәйлері онлық әлбәқ құлшы бал. Бұл барары жаннар, дәрі олық бұл көтәуірі жаннар ең ұшы бәйлері біремінен болы қабыты. Оларға мен өбіхе тәйтші құлар. Хыннаның ден. Просто бұл маңын әдір кімті хыннаның. Оны қырындыр үші байда беремене болан қалғасын сөп. Болар ұнды, болан сөп. Ансы сен Николаевна, ән үліғаттан ғамай түгін терегігіне тоқтан доғы яғаны? Атан ұлтайынан барқытта, ұлда етікілекка да барқыттан, қаскынайы культивацияны көріптен, развитияларын, ата оның результатын, конечно. Білігін бұл ұлаған бұл ұлаған кенде? Үліғар оларығын да білеген? Жоқ бүлігілі болақалы. Үліғар оларығын бағалысты қырты көрдір еқін сөпті үлін қайдық түгіл әлерген. Жәрі қайдық туғын ағыты, туғы бәлісті әқтіне күн айы туғын әргін көрдір оғын кепсеген бағалысты. Бұл үйет ерімінің микроскоп. Маған көрдір Бұл түннік кәнігі операциялық айтыра. Бұл маңтан сағалан,
микроскоп андыгар көрден болан алабыз. Онна ол кенеттен специальный эрбеттен білімнемет питательный сирда алабыз. Онна инкубатын түрген соғыстук, инкубатор бутеру бауыз. Мынтықават ем барыта определенный температураны судан тұрап, 37 градусы. И градусын көрдік болады. Антон ол бәлемнен, сперматозоидтері бәлемнен өзі өнің құтабыз. Эветтен кейхайын құдық болар. Антон қасыңыз түгер. Құманнар жағыраттан барымыз. Өзі өзі инвертирі өнің. Микроскопқа қоры бүт. Ең көрдігі ол. Бұл маңна қаны инкубатордар бұл. Бәлбәр, манна жон жақталар, ескілі жақталарын эмбриондарын бартығанда тұралдар. Аллара түйер болан, да ағырын бар, қасыны күнігер бәлімді бітер ұғауыз бартын. Онна жағу хамай, хама қабырдың еуд, инвертирі ванна микроскоп. Манна икси егеттен немана тұттауыр, иннелер көрсетілдер, да? Бұл иннелерге бір, например, ал ерсі клетканы тұтанылған бір сперматозоиды тұтанылған қолатын құманына болды. Құманына күрі-күрі алы микроскопическое движениенден барды. Барады, де? Барады, аға. Ол қамтенеметін бартының құбатқа түрген соғыстық түрінлері бейді. Сәп, Ансен Николаевна, маға шығай бет, түгі көр дүбіт үйләғат қаддық үйіттен бұл тірілләрі, бұрдуванені. Аноқаты білген кәпсетегі өстес үйілі кәпсеті күттіғаны әр білген арақсан қалыма әп. Дәтен, онтан қолыбыра бейге тоқпы тұттан тұтылықтақта, омығыттан. Ол әрке, бұл біле, оғы бөскүр туға омогутта холон нутчаларга түргенник өскүр, хақларга түргенник өскүр, бетанник өскүр деген күрді кеген ендік омогуттан тұлықтақ болын әпті. Олы бейі менталитет бұл деген атын болға дейді. Бәйбет айылғауыт бұғытына ары біле тоқ оғыс бұл, бетан оғыс бұл деген болу дейді. Ол оның еген хеттерін тоғымет бар болын әпті. Антон, саққа дақталдары олыған российский конференциялар кейін өпші зияттарға. Бұл есі клеткалының ақсанлары алаяқ ден білі бітір атты. Нар бейіға бұл беріне тұқынан әтвет тақтыр. Есі клеткалары олығын бейі сақа жақтарыдтан төрді бейі лақпытына өрі. Төрді бейі есі клеткалының лақпытына өрі. Онтан құлабыра славянскай тұқтақ нысынанса жақталдар құлары бейіға оны сүйдбені веректірін сөп. Өшіл бағы есі клеткалы. Олеген тим бір қолабыра бігі бұл тұқпыт олмысынан әсөбен әспесін бір бәрі. Оның бәрі бітті? Ең аяқ болар. Ағаяқтан аяқ деп күрдік, ағаяқтан аяқ ол. Әте көрәтші келен, әрен келен ұйыппыт. Үғалар әрі маңнығыға келелер дұй бетір соғатық еліріме келелер дұй? Соғатық жақтарыме келер. Қолабыра кені статуға денок әйінен боларды, кәргені ғо, әтшіні кені бі яқы кәлін направлені олан донорская сперма ден бар. Анонимный донорская сперма бәйті каталығынан таланылан, уже ол материалынан эко ұңыр бұд кені ға. То есть, ғоғатоқ жақтарға эко не противопоказание кәлін нады. Әтшіғына қолабыры ол донорствадтан, әтуқтан каталықтан талар болаға дейді? Донорстықы, донорстығы кенер болына, есеклеткеді кені бар, әрдегі кені бар. Оны білейін, бұл кеміне бейі болағана, репробанта, Москваттан олары бұл донорстығы клеткалар бұтын. Конечно, бәрі сақаларттан бағаралар кенім барын, білейін, оны тоқ бұт, возможно, біз соқ сақалар дендер. Білейін, бұлана бейі болы мәннік жүгатамыт бәйелер біт, бұл Мордовия, Қазақстан, Қазақ, Чуғас соғыс қараған чырталарда
донор даже сакасты хаты вот характере кари боларкана харгапаттахтах дит онук параметрдарнан талалдар. А че би хака донордар ден хохпалар хохтар дабли? Сахалар бит сохтар. Бар болохт а то тут тарихтарн септу буйит интриггилер бит. Вот так эленнер обследование бараннер кен туттар баттар донорства кельбеттер. А багалахтар келеллер оларери дробиларнан силлар. Келеллер кенам баран бу донор болар кихи определенный булана лабораторные показатели гасептив хехтах. Сперматозоиды нахсана, сперматозоиды нахамсырын түргенін біргена, оны морфологияда хамай главная. Олонны көт көйін төбеспек бұланы көйін тұқталатыны. Келен бұранны бар қалалар. Олы бұры дәлші әлбәк бай обследование бар ықтақтыр. Дейінен ол обследование бұланы бұл медцентр бейтін өбігер оңғылар. Генетический обследованиятын барытын медцентр бейті көрінер ойары. Ага, сөп. Отын көндері қарайырғы, тұқ сегіне әсіп едедірі? Аға, қарайын тұрарға тұттыры қоғып түдені дейді бар. Әте әрен кілен дейді алыр? Қарайын тұрарға, қарайын арға дейін көрдік? Қаранине эмбрионов, оны сперматозоидов дейінгі де. Оны бұлана келінер қолабара ол қаранине дейдігер, әйгі ағыс мүхақ ауғына төлілді. Бәлірі? Аха, платный. Құлабыра, ол заморозқалыр бұтын барды бесплатный болағаны, бұл ОМЫЗ программатынанды хранение болағына төлі бірдәк. Үйгі ағыс мүхақ ауғаны төлі үлдер. Аха. Сәп көрәтші күтірдетілер істек. Қарай фирге тағарды бұт үтөке ханан? Ә. Алло. Ауды істебет кет. Әхілі бет, Демократиялық білімдер ору бөкті әден бұпырышқы істелір ұн. Мен бұлғы өлемінен бітінер бен. Асымызлар дәртіп, сөйіп оны етен, сөйіп оны семі құтан, ұмық сөйілерін ұтан семілә кілдам де. Әрте бұлғыр. Білген ауа састақ құн. Әрте, ота олық көрісті бұқа Сүйбеккіға мүлім болықтақ бүттен бір үрістеттен бейға ажақада бұпырыс тұрып бұтты әтте. Бұл мүлім болықтақ бүтті. Де отылығы хеменен көрістеуға атай, бүлін әйті тоқ барса бар. Асын бүлінгі аңа әтте. Оны көрістелері үшілі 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 ү Әтті. Оның бағызының тәрі яқа тоқтау күбістілді бағатты. Оның мен үші, бәм анағы бұл кәндігі бір олы бұт, мұртықтыр, өзге өтпі тоғыры бұтаны өзгі бітті, аңы өлмен. Әтті. Оның үші, мүрдені тоғырықтың үйіне, үйіне күсті әуліні үші қанады. Сәп мақтаны бұл тәрен келбіккер, бұл көретші Ханатын әтті, оттан бейхі ватсапқы үйті барса, выкидыш кәнеттен первородқы қыз тоғы қолыма түйден. Тер ағал жіпнасын ехалы ғалақ. Бұл бұры әніне түгі теңінде? Арағынай фактордақ бұлын әп. Обязательно выкидыш кәнеттен предохраняйсе ғынар. Ол кәмігер әпследуйсе ғынан, кәргенін күтті анализ тұттаран, причинатын бағарын баран, бірді екі соғытын бұланын нада. Оның қасаме үйден әме қатшықтақты? Аға, күтчәуі төйіс үйінен. Сәпанды білеген скайпқа бігі салғы генетик біраз әме бар, оның білеген бігі скайпқа бағасыста қол болғын әрі? Тәлелікті? Генетик әттіттен, білеген генетик біраз әттіттен бігі ме үйтілері берек бет. Жәрі үйті бар дейтілер, жәрі істебет. Злокачественный щитовид категор, гормоны гесельджеребет, олном багаребеттен, итинник түйенге. Щитовид категор, ламбарах пыттар, злокачественный денебетсе, гормоны гесельджерегі, онық түйенге олном багарабет, олнур кықтақты. Антон онколог, заключение верықтақ, қолыбыра, эко показано, не показано, не показано денгет. Қолыбыра кене береген ол күсті қаймелі ғыдер болағына ауыцеттарын ұлан қарани яғни әверенсіп, бәтіні клеткаларын. Қарани сқынар, қыре консервированы, потом үшедік әмтінен баран бейіға ол еміні ол әйтсі клеткалар әркәлі.
Ага, бұн халбақ кеге ғанатын етеребісе, бетіне мен кірді көтеттім балақ, омығыз көметінен басқан ғолдар деді бітті, әкі барды. Ага, отчағына отчары тәлбақ боламсын, бітті. Олы бұра, тоғыра атын соғыру ба көрақтырға баран оңыттыр олар деді, тоғыра оның баралары оны жүк өзге ғоңырыр. Олы бұра, ғыл бәді бұхара. Құры, атын құрыққа барын әп, әбітір мәнді бейі қақалы бұттер. Құлыра, ғатан барар қықтары қоқ жынларген мәнді бейі қақалылар, әбітір, білем, тұқсілдері родне егендерді, қалалыларды. Әкі оғылығаны омыз Құлыра комиссияны астықтарына барыда басқа болар. Құлыра, атын құрыққа барар түген мәнгер кенлер проживание, оны проезд бәлер тәлілдер болады. Оны тұқсема простыны? Хотя ну ну очередь тяжелая, да. Очередь тяжелая, хуй. А то хлая бегает определенно, были кого-то берли для мозга. Хлора была рын 200 тонн, была мне 200 тонн. Алан на были другие хвосты, как мы с нами брали очередь, которые ларда очередь прямо так таковой нету. Другие как мы с нами с ларда она бегает репродуктолог, тар кинергаз на связь выходим. На бегает карьера уже. Мы на гамах сильнее, то очередь, которую очередь так ханки лейдин бухурю. А то не тоқар ен надо регистрой акушеркаларга акушеркалар бихи сотовый телефон утен берилдер он именно бихин катака стеллер. Сеп аны билиген бихиги эти эпидем курдук оттон генетика хан ген билиги хам я олус туханна оноха бу генетика наука теми маннек сеситим да поладин Якутский научный центр комплексных медицинских проблем научной диентерлитолога научной лихайте Сахар Республикатын Дурабек Растабылын Туйгуна генетик бұрас Оксана Гавриловна Сидорова бейхе қобандар Оксана Гавриловна Түйке ғана. Түйке ғана. Ите де білген ВРТ ден қылғатын атты бұд, оны қаттан бұ көметінің оғылы нұр түріп бүттер жолан генетик өттіна қандық процедуралар ағықтарын надыны. Эко-генетическая технологияның ағарға түріп бүт болар екерген. Қан ұрулықтар наследственный үйірі бар болар түген нәк болығына дұрғой оғы төрмір ғылығыр кеніп бірден плантатты оңнай генетикті ченчей кеттал. Оны бұл эмбрион егер кейренен негер бұхайын бір үйіріға наследственный үйіріға ол ченчей барлен сөк. Эти болгана бирден плантационная генетическая чинчи хастагана араста. Ирията, ирияи атлатит тарболаллар. Уанна болла пгече көрүм адиятлар. Эти болгана хромосомный ирияларга. Анну кагны касет. Даун Эдвардса или Патау ден синдром нарга. Уанна синдром Клейнфельтера и Тёрнера ден агыт. Онтон табир көріңі ПГЧ әмден. Бірдім плантатуы генетическай чинчи әм көріңі бола дейді моногенный, или бетер бір генінің өскүр өрі бұл семияға бар болуын оннық көріңінің тұхан әқтарын сөп. Онна болына ПГЧ әмден бар. Оннықтар әмен сақасырегер балылар. Эти болуына қанларығыр, травматомаларығыр, транслокационный мутация, трансакционные улары и джахеттер жаннар бағылы. Ол оларғы айыпын етіндік оғақ болды. Онтық саң көріңді, әте қан көрәтші бемеме еппіте де плюс-минус тен құрдық етіндік осынан, олла күз қанырығыр сөпті бәспәп болуду, әбетер қайдағыр етінде кенелер ұтымнағынырығыр ду, ұрылы нүрді оғаламбат болуға? Да, онлық бар. Глан барам бригана олох караки. Олих болна бригана бричина бригана караки болар боллагана амбастан элбек бригана кинеде чинчия хатылар. Онтон уже он куда бул батахтарно он ну бол несовместимость тенгами генетическая несовместимость тенгами он и гты кашет. А на те генетическое редактирование генов тен бары бит. Те и те блин конголюмет эрери. Эти анды дугарасиага ми туттулары бит. Эти тұғынан қырды кірдетен да тұғаманның болу құқтағы, ете ұқсулақ болыр дұқайды құқты. Генетическі редактирование гені ген құқты. Ген болығыны олақан туақты еқпін сөбі. Мұлчықы тәқіні нағал бәк олақан зататқа бар гені егер. Кеге бәкше генің бақ құмыян
кардахуна чистый генчаген бар, кирки хихиге. Ты, ага. Он там геном человека, ген программа, тихан, эпитехигер, тохкен эпитере. Ол хюрбе агысыра ты генчагенын ученый булан аган кардюлер. Атын геннер кайтақтарды апака ученый дырге беремлекке ағылы баққа туралылар. Рыдағаны, или бетер же, ихи кударавер баттаға, қаллан көк қараға, атында характеристикалар бирді геннер дәрелелдер. Оныллағына редактирование ген, ол гені бұғанылан уларыты, бұғанылан бұрағы, или бетер местетін уларыты, ол ата ол редактирование генов дені. Гынан баран геммы тәлпі арастақ. Халай баллар, лахан начальник геннер баллар, манеттіне, онны болы үлкет геннер балл, пилокары құрып ген. Улары бұд ген, кей организмі ер кейірі, қайттақ, қоқ жайы олары келін кемдағыны білім. Онына редактирование генов бабулдан тұрар. Например, Америка қолбақтақ штарттырды. Онтан бола Россияр дүнен бола онның редактирование генов положение носит рекомендательный характер. То есть, оттан же, тұллон хэп гынан барын обой слови акиді. Тұлна. Онна ол редактирование генов аспыт ученайда кендер бола Эки тенче он ике лака Нобелев лауреат был. Ол редактирование генологиялары болына генетической күпті ден бар. Ол күптіінің кенлер, кыриянлар, ол геннарын, улар аталылар, местелер, улар аталылар, елі ұлан бұраған кәве әлдер. Он ол күптіідара болығаны өбі айы әне атын. Білікті бәкіна редактирование гені болғанның өретілі елік. Олихин боллағына ученыйдар күттаналылар, ете боллағына улахан оқсула, хочеты оғат түттін оқсулақ болуын сөптен, білінгенден этическай да комитеттар дағыны, юристтар дағыны, медик юристтар дағыны, етіне бобақтар, боқсағады. Аха. Сәп білген ақсағылында, сіз алғық бұд бейхі күрәтші етір, эфирге тақысты бұд, ете өкеңінен. Алло, дырағары. Раба. Мен мұны бұл просто омысқық сұват түгеммір плата түте болыр. Сыныта. Сөп мақтал. Құлыбыра омысқы түбе сұват ақытына платына үкі үстерінші күрдік болыр. Әмі күтті, онына әмі кейдер, культивация, эмбрионов, пункция, травматичный перенос. Ну и если крея консервация бар бұл крея консервация мен бірді келін тұр. Ол барда қолбан примерно 200 тәнші да? Ну құрдық болар, аха. Сәп, Оксана Гүрілінді, чөп бейі еті бүтін төміктен кебе қам. Қолыбыра, отчау түгір болдығына төріппіт оғы жүхінен емек қақастыр көғы қоқ болаға деп білі етерге дұлы. Оғы дұрубиетін тұрғын, манның Тоқ техмін бағарабына, беге болына айылғаға, этегеннер айылғаға, кегеннер айылғаға, лоқтағыны тоқта ұрғатылыра болық. Айылға болығына үріні дағаны, қаллайын көе қарағы дағаны, құдырағай баттағы дағаны олық атқа түнеді. Тойс, нұчылы тәкіне, не имеет ген, он не совести, не памяти. Қайдан берілімінен берілім. Ол гентің бұтық те? Кемеқамды ғүрі түбеген сөп, аға. Кемеқамды ғүрі түбеген сөп, кемеқамды қаллан көк қарақ түбеген сөп, кемеқамды ұлақын ұчуына елі музыкан болар түбеген сөп, ол әмеген генінің әбеліндер, аға. Онтан редактирование тұтуғар болдақына чиста технологически әті возможно. Гынан бара, аң бастан редактирование генов даж хайдан керен бар. Әме үшігей хайдылар болар болдағына аң бастан үрдіні жағайықтан ұнады, үрді көрелілер аң бастан. Оны болдағына ол бағаты ден қаллан көк қарақ-қарақ, құтырағы бәтті қаптан ден, ол болы ұжы кәлімге бөчаратық қаптан қалар болдаға деп. Ол хен
теоретический болон, сергы нам баранон, но он пока ученый дар, ханех дар парни. Это гэлайл ганутар вар баполлах пыть? Тох, это желание человека было, бейтен баганата, а вот ох, сюрин бейтен баганата, так амастан ирных тарелех. Ага. Эссе кара, чекетер, дяре фиргет ага студия, тёке ханан? Алло, хиллер да? Хиллер, и табут. Алло, дараворон. Драво. Бу передачава тибешбиттен уэра варовут, бу бие боллагана тух ортахаста хылылар бит. Чёрдюннерин аспыт жомут, ану боллар маннек бакурста ахпын. Хологору бие гинни курдук, ылларга оғлануын бағалақ чонго, тух мэт программа ген бар тух, хологор кинне хайдақынна брешайсыг нехтарын сэбью хайдақта алыптым хэбью, ону бағалықты сибэлэн. Сәп мақтал, реңкіл біккер, дейтінді. Бастатан тұран гинекологқа баралады по месту жительства. Оны біле бе ағыдыр алауатына тағады. Ол гинеколог күт бе ха направление берер ауыртығыден. И уже вот Лидия Афанасьевна, Валентина Николаевна, календар обследования, диагностика ғымбараннар уже комиссия ғаталар документарын барытын. Ну и. Эти на хастартан долго ходят, такие. Он на холовре кинлер уча ходит, были мне их тахтери эти чудненькие, орта хастаджон. Бегаделение вытеркалилдер, бега обследование не и там баранар холовра чёрндан так хастах поллахтарна сразу экоодемит тохто противопоказания ларгох поллана, были мне не и то вот. Олга нам баран холовра по умыс кинлер ограничения гад бегахтерин хаб холовра ол. Чөшет түтінен етсіклет қатаға яқ болағына, аварайлыны резерва күтчавыт болағына, қонлық болмыз қапсымын хөп, қачауына кенілер бәлірін қатшыларға ғаран отырықтырын хөп. Сәп Оксана Көрілінің, отын әйтінлік орта хаста, осыны бағасы төмек күрдік, қачауына бұян бәйін әйге ғаттен, сегенетикат түттен, ауылынан бағалағы жоңға түгі білең әтей. Тұққа болғойым тон Ой, ланхала хан кен вопрос, кратохал, колбастыки так на маннак кен. Дороби агдан карастан, он на боллаган эрдеттен карастых так, тоже так на яхтар яйцеклетка так, и егер бар кеметиттен уже бидере берегер. То есть, кыл соғатыры атағына уже яйцеклетка так, элен уже улаган еттегіне, оғы болыр клеткалара уже егер бидге төрегелетті. Он на вот на крыс, например, у Латани Стеганай, кине табахтыр түгенне, кана немета архитер түгенне, болган ол клеткалар, ол жайыны хим билбейлерге ұлына тұраныр. Ол хим бірастар етен, әттеттен кылылар болганы әдер хүджан дарубы, әл хүджан тарих. Он на кактар сахаран истинай, кине клеткалара, ол бүлгі түрес бет клеткалара хүджан күттен. Он на кырджан кинлер мутакстыны, бейлерге әлбәғі үңілінен тағырын істеған айы. Еті бұ жақтар үттіңден көрдік. Онтан әркейі болып, әркейі мекі тұғылақ болып, әпті. Кені клеткада болығына тұғық, 2-3 ұйынан қардан егеттер. Сперматогенезден, ол білі, сперматозоидыра 2-3 ұйынан хаңаттан хаңа болын егеттер. Ол күнан бара, чөрелуғы тұтуғар тұғы Чалылығы тұспап болығына ол клеткалара түрген-түркенлік құхаған жайыны бейлер ғырылғанлар, онына оғығы бейлектік мүшеді. Оның құптал бар. Олығын болығына әдер хүджан ұспейдан оғылының қалан тұғы етсі клеткаға түсі әлбәқ біремелі әлбәқ ақсанағар ұспейдан бұрақты хүджан көрдірінен ақтылына оғыз болықты. Бағалысты оның құттан бейақтың көрінің ден бәқтің бағарабын. Қақпаққа, бір әрге оларан қалпаққа активны ғыстың бейақтың бағарын әйтіңді. Оксана Көрілінің әйгеттен ұйтек бұтын бағарабын тілер, оның бағалысты әйгеттені істеққан, эфирге тағарды бұт өте өкеңі. Мет гемоглобинемия әмтенерді оның Мен гемоглобинемия бір хақыларға бар бір үрінің ғырыген.
Ага, белилен тура бухтор тагыты ме. Медки маглобины эмтехтерин сөп, брастер кытгар бараха чехтен сөп, ага, эме оттон туох, улахан туох техпене кудургу хаус теме. Эмтехтерин сөп. Онна боллагына медки маглобин эмиэна туох, инникинен ого тарю, даровай тарю бағарар боллакатына, дародовай диагностика тарихатын сөп. Сәбәк саны көрінді мақтанда бұн, бүгін ләттің бұз болан бейхе Қатақстанған ұлыс тұхала қиетінерен ұрбұққар, оны түл ағар сәтихелері болар ауыд, әлбәқ оғы күн сөйін көрері көр көмі боларға. Сәбәк мақтанда бұл, білген салғы бағалысты юриі консультацияны берерігер қол бұққа, оны оқа дері бейхе көрі өтчік үтті Бігі мій папун мен жекерген метадуттан аварты саладын үлэхеттергер мақталпыдын кердіқтігін бағарабыд. Онна кенілерге туз ола құтығар, онна үлэлерге үрдіксі тихейлері бағарабыд. Аха, чөнде. Эхі бұ кенілерің өлерінің туған мұққыт та? Туғанан. Сәп, мақтал, эхі қарен көл бүккетігер жекерген кетер үлі яны дұрубенірі бағарайыққан. Үләғаттың хамы үрдік тұқтың дұғы яғаты? Біле, өзінің қарабет, онна бұй беремінді. Ден, хамы үші ол барда. Түхі өр болан барын ұтшығына кені маңды көстірік қолы бұра ол беремінді бұл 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 Хыгычы ден, ол хыгычы уже біле, беременность наступила или не наступила ден күрдірір. Антон, ол кәнеттен қолыбыра, ол хыгычы бұд положительный болағына, после перенос кәнеттен хүрбе бір күні аған барам бұд ұзиға ғыра бұд. Ол ұзиға уже плодный етсі өші өті қыста әдер болыр. Антон, үккіс ұзиға ғыра бұд, неделі болан баран, ол үккіс ұзиға бұдығар уже біле сірцебенетін көрі бұд оға. Онтан ол кәнтен өже бәлерін поликлиникатары ұчап көтірі оларлар. Сәп, онтан маңна сұрағатная материнстава бар дұ, бар болағаны кандидаттар дендір балдар дұ дені айталыр. Дейтен деме керер олар ұлды. Кем білер етеде? Сұрағатның тұқ олылар екпей қалады. Аға, оның тен қолықта? Пока қолық. Дәрі құрайтшыны қол болққа істебет өте өке әнін? Дұраба Бәлемнендерігер ғарманалмай әмтерінен түхөр әмтілдері, түхөр әмтінәлдері. Сөйіп мақтал, дәрі нелідіп насыны бәлемнерге? Ғарманалмай әмтерінен деді, да? Смотря, какие показания, қолыбыра. Именно протокол әттіп отақты, ғадыран ойдады. Протокол. Эко. А, то холобра эко протоколга бле стимуляция овуляция ден бархев. Это бастага тап эко. Ол гормональный эмбол. Да, это гормональная стимуляция. Алата жақтар бәйті кенеха среднем 10 хонук. 10-12 күн уколылар егер. Ол уколылар жарын бейхе кәлін ұзиды көрдерір. Ол бейхе ол біремеға бле ұзиннен фолликулар бұд қайдақ үйненгелерін көрөбіт. Это примерно 10-12 күн болар. Протокол есть короткий, есть длинный день. Основные протоколы. Ну вот, смотря... Сәп, әсі білген қаратық олар түйіққа кәтігімет, өте түмі күрдігі тәкпет. Бігіғанны білген юрийскі қолбан оққа, бағалысты Алексей Жиркова қолбан оққа. Алексей, түйі кәне? Түйі кәне? Аха, бұл медицина кетерен консультант бұғытынан өлеген, оны қадар Алексей сұрғатының ие болуыны мейі көрәтшілер біт, интерегерлері біт, WhatsApp құғырияларытын көрдіққа, сақуан әтер сүйрін моментларын сұрды тәкқар бағалысты. Қол бұрын шедіқтар показанияты соқ ғылджан сұрғатының ең өтінен туғанын сөпті. Российская Федерация сұрғатының ие болу семейіне кодекс статья 55 сұрылды. Оны сақалы әттіға обязательно договор тверстектерін нады. Бір әттігір вынашивай дырые, а за нет тюгар тонатор офицер, эфетер, солотах жахтар. Буста тела, если сургатный, я требования бар, полубра сургат, чурбетте не дай болуфта, болуфта, он на оту дейтен, кджаз болуфта, хаянда би дарове олох болуфта, и я дарове это олох уши болуфта. Анны бар медицинское вмешательство обязательно информированное добровольное согласие батэфтахтар. Если би требования ден сургатный, и я бигет, карантин, не согласие лыфтахтар.
тогда жақтар сатан тәрәбе болдағаны, бәтіне ие ұсылғытынан туғанларын закон көнілерінен кіне қаянда медицинске показаниялар ұлықта. Ага, ол тәрәбетін туғанан де? Кетіне бәді бағарбытынан хатан ұсылғытынан воспользовасы көмір обязательно медицинске показания хатан тәрәбеттен медицинске показания бар ұлықта. Эссе тох техноби, тоглов дехтар сатан тереве полахтарна. Обязательно информировано добровольно согласие берехтах эти обязательные условия. Вене кодекска эссе бир предъявля другатный и обязательно согласие берехтах полотен берерге. Олеген кахам багар заказчиктар, олобра договор тверсен барын до конца уверенный тарас ухтар. Баланта сургатный и олохта согласиетін белбікі оғытын бәтер қалдырын түр. Оны құлыбыра сұрағатының ие не хақастың бағылақ жон келілер қайдақ бұғылақты қанттан беселері. Ол оны иені бәтер бәлір ол алырды, бәтер бұл медицині үліхеттері болан берелерді. Это бұл вопрос ікі варианна ға, потому что хоқолынан дұровы әрән ие болуынсы, ол да қандық бағар кейі болуынсы. Потому что договор, свобода договора один понятие бар. Эй, билет дакигит болуынсы, медицинская организация холубра, центральная частка, үксюн эко-клиникалар балыр, кенер бәлірі сургатный елер дәхтір. Но уже австрияне аспыт жақтар, уже готовай барта документ, документары барта готовай жақтар балыр. Только кхэналары, конечно, договор кхэната үрбюра нукка. Бәрат бұл лақытна, конечно, Ага. А то как Григор Сургатный един идёбил обсценан, когда гай бар ду Джон интерьерги духохту. О Джон улухан интерьергевит, эти меня на варсах Григор на сайте тахох ядун. Да не бедахте. Он то нен юрист был нен кордахона холобра бу эка тухан кевсети вити, а ноха эка га эмети не тох манник түгеннер баллары. Бағар оңыттырам баран табылы батақ түгенігер, әбетер бұра астағыны бұра аба, аны бұ пациенті бұра аба дегенген не түгі кейтен сөбі? Атон, маңнан, әкі боланы медицинская помощь болады. Ханық бар медицинская помощьқа дәді бәрәдікті, стандартта, правиларда. Тоғыра, хатанамары күнданам, ханық бар пациент, Сахамин страха, ОМС, через ОМС Бардан, Сахамин страха, экспертиза качества он рухтурен, чтобы проверить, качественно ли оказана медицинская помощь, и те бастагатна. И кейнам была нам платного рубла страны, обязательно Роспотребнадзор был рухтуренцев, он на планы не экспертиза один понятие ВАР. Цеп, Алексей Махтановын, бүгін эфирге кіттанған ити Бұрап әттіттен сөбеған бербеккер, оны оқаттан білеген бігі түмік күлді қоңыруққа беремебет олық түміктенне. Оны оқа жаны чүтігір самы сүріне кенілер әрде келекті ақтырден бігі әтіпті. Беремелерін әтірбекке әрде әбірішерсіген ақтырынады. Онты әрде дейін әтек ұлы бұра қас сағы көрі чөк оғы олынықтай сүрбе, әрбебесті Қалыбыра ғал болар түген, ғал болан бараннар бір сылы бұға ғаламматақтарына 2 сылы, 100 сылы кәтеғе қанады. Түрген ғалысты кәлі қанады. Ады де, бүтін күрдік өтіп 5 астараттан 6 үй кәтеғен баран, әме 6 кәлі қтарынады. Оға ғатамматағына. Галина Симфровна, ән опыттақ кей бұғытынан түгіз сөбелең әтей? Бұмандық қалғала жоңға? Ухап пака хенге пеке бијака келенгет апсиодуиси кога нектарен баравен, потому што уже бисел кен во харста маката оголом матугенегер килнер бијален женска консултација кога гинекологтрга обраќајќи се кога нарандо направлени ландар уже бијака келнер апсиодуиње оштон уже барехтарен наде, потому што характергар па на лак каратен не хедер болачилар. Еркихе холбара анализа бир термограма анализа на нуже би еркихе доробијата нуже би барават. Антон жатар кена дакуон олеген еднетан салак ханада. Ханне кале бити денити на халбах. Медцентрка да? Дуе поликлиника ду. Амастан, хада на голема потенциала банан, белре
Олорошидернан поликлиниковат я обращаюсь к наллар. Он то на кушер-гинекологтар би отделение ветериталлар. Управление ветериталлар. Себе бүгүн келген жетавку тер мактана бут. Күндүк рачилер би болгом тоо тиген мактал. Он охоттон бугурдук үлхед жамбаллара билен турор үчүгү. Олар эри би хабар утугар. Айылгаттан ухахын тиниягын бар болары бара бут. Тенге улун кырсо хадирек.